Hujan deras disertai angin kencang yang melanda wilayah Karangasem pada Sabtu, tanggal 22 Maret tahun 2025, mengakibatkan sejumlah bencana. Satu di antaranya, Balai Pedanaan, tempat Dana Punia, di Pura Silayukti, Desa Padangbai, Kecamatan Manggis roboh akibat diterjang angin kencang. Akibatnya, bangunan berukuran 9 kali 8 meter tersebut rusak. Praktis kondisi tersebut mengakibatkan kerugian hingga ratusan juta rupiah. Bendesa Adat Padangbai Imade Sudiarta mengatakan, bangunan tersebut berada di jeroan dalam. Saat ini warga sedang melakukan gotong royong untuk membersihkan bangunan yang roboh tersebut. Sekarang sedang dibersihkan, ujarnya saat dikonfirmasi melalui sambungan telepon. Dia menuturkan, beruntungnya peristiwa itu tidak sampai menimbulkan korban jiwa. Padahal saat itu ada sepasang pamedek yang usai melakukan persembahyangan di sana. Keduanya sempat berteduh di balai pedanaan itu. Terus oleh Jro Mangku dipanggil untuk bergeser ke tempat lain berteduh karena sedang hujan deras dan angin kencang, ucapnya. Pada saat angin kencang, Sudiarta mengaku sudah memiliki firasat. Ia langsung bergegas untuk datang ke Pura Silayukti. Saya kira bangunan di Jaba yang akan roboh, karena ada bangunan baru yang belum selesai, imbuhnya. Akibat kejadian itu, pihaknya akan segera berkoordinasi untuk membahas perbaikan. Termasuk proses upacara yang akan dilakukan usai musibah tersebut. Untuk upacara masih mencari hari baik, tandasnya.